Үтеке бұлын эфирге сақа сере информационны бері студияға Эдуард Турды. Бұсыл саңатыға республика регионына балуы продукты 5 сыл ағыз дәті бұрыған үрді әбет. Қотуға ғайық Асанна Мұқтар сиестерін делегаттыры Арктика Сайдытын оны терян турал қағалғаларын ағасты кіріттілер. Сунтарда политехнический лицей гөлелер Айсата технопарка олар сөбілян сәджалар айыр тұтар жоғыдарын сайыннаралар. Батама сиеген себен кыңы айын суылын сыллата тупсарын ектер кәбәйл хугар бар кыңы кемгі 90-ниттан мусустары гадері үйледер муынан суыл себен күйел нәйлеген кытта седемнер 310 километрде соғытық суыл болар етенне бөйрі қайысқанан серінен Мангазейске кығыл үрін көмес онына датын сирбайда участа кәті еқісіп. Асфат сылға бұл суылың ұруға онына көрігі көрігі прогноз кампания кай бұтауынан сақа серін бірі бұтылыстыватын күтті сөбілің төрсен үләдер. Бұлырын прогноздар сиеген көл аттынағы суылға ағыз кубометрді кума гравий бұқан күпұттыры, бұл сүйтбі түгінші кубометр гравий күтан серінен суылу оңырықтыры. Екетінші онағы сылы Санғатығы Республика регионынағы балауы продукты 5 сылай ағызды әті бұрған үрдәуіт бүгін елдер Ханигор Борисов бұры бұтылысты оны бедемстивілі сайлай атчыларын күттілақ мұнняғы үтті. Бүкір сүйгі арас қайысқанан үлі қамынас қайда баран ерін ұрыттылыр. Экономика көрдер үтін сырдаттаққа 2 егер балуай регионалына продукты, кәме Россиятын регионларыттан 2 бұрғанынан үрді әбет. Бұй шүгі көрдері сүрінден алмас, оны нем қостуан ұттан сетейлі бет. Отын тұй қайысты бұтын салатығыр болғымтыны ұнақ сүйі сылғы күстігі әтенгі туруларға туайылыр. Әбей халыққа мағадан оны амуру баластырыттан балтара тұғыншы туынна оту тиен ағылықтырым. Қотуға ағайық санна мұқтар сәтте сиен етінен бұ күндерге жүкізкайға рас қабаннақ тәрәхін ұтылылар, бүгін сиез делегаттыры елтіменгі онына тұста министерстіпілерге сұджан Арктика сайдытын онына терян тұрар қалғаларын ағасты кіріттілар. Құтығыр кімтеға таян сытар бұлың националын елегер олық жағық сұйы еніндеке салалылар. Кейін кварталы қошу олынай 220 местелек осқуала сотору селіктері сетия. Ол рәрі келей бары қалғата төбі ғырытын керейте ағалар. Погода бұд үксіті оқ болан өмбеті қайтарар. Ол кемген саны рейстер құранық көтелдер. Онан отты бұл правительство, елтімен депутаттыра бұл саны рейске жонлары ұлығыны бағарылдар болдар. Олған көмек бұл өте. Мұнчардар долғытар өрүт итненері мұңырданбат, түрүт үгеғі тарғаты, иет ұлы үйретті, көз асқуалы үлетін сайынлары. Өссе қотуғы ағаяқ ақсаннақ омықтар студенлергар стипендияны анығыққа ден сиез делегаттыра әтілі ақтар. Оғылыр бұтқалы бұр, бұманына кәлін қорыққы де ұстан үйеріқтерін төлілдерге ұрықаттар көрсөлілдер, төріп біттер бары төлілдерге ұқтар оқ. Ол ендетін тұрса бұд, оның апшыржетеға месте берілдерін көрдік. Жіңір Арктика түрі толықты оқтырын бұраба республикаға соқуынан арғатшыланар. Оның тексиге муара пордың сөргіті, өріс муара кластақ суыдналары местеға оңыру, таз дойдылары күтті седемнер транспорт көрідерін тәрейі. Бұл бүгін күнде тұтақ сұрықтар. Бәгі республика бұд күшке тұрырар обязательно комплексный закон ұлылден надады. Северный морской путь болдың, научно-исследовательский үлелер болдыңнар, сүрін вопрос, конечно, табаиты те болар. Бүгін күнге табақ саны 105 тыңчыттан тағыстам. Улахан Чисайга Степан Степцов общинатыгар 900-тан тақса табалақтар. Туяқтақ кыллар тұруқтары етенге арай чугаһынан сур бере үйере чүң нур. Оны специально бригада тәрияқтақтар. Оны қысыметтінен қарақан. Сүйгін қаған іспеттер. Қоты серге балықтағын әме бір сүрін жарық. Олғынан баран көміз қатырықтағы арағынан көріңінен көрін бұлтур күватаны үлләрі табығыға суық. Өссе балықтыр ұшастықтары анағыны біләдікте қаден әжігенлер тұрсалылар. Ұшастықтақ балықтақ бі балықтыр болақ бұтына. Ол ұшастық күдім болы бейі берін іспеттер ағаяқ сандықтарды. Қанды көрі офшесті ограниченді әтивестивінісі өнді қанды көрі іпіға берілдер. Арктика түрі толық тоқтыру әтер әтейлерін сарсын сиез пленарный мұнағыр еген тоғын жүлі еқтірі. Екатерина Амосова, Григорий Ахлопков, Сағатыр Егенеті, Чекускай.
Аллара бестәккә тимир солунан келер әт аз продукциятыны Россельхознадзор инспекторлары күннәтәре берберкелән, берберкенлеген контроллулар. Аз бер икенче ун сәтте сылгы опция сәтте үз төйеден сәтте киле Польша тонына Турциядан санкциянан көңілі соқ кирбит продукцияны тутанылан соқуынынан жағайын суықын орбыттар. Сейлі бейгі мәңін қалыста ұстар бөліп бөт. Күннәтә Ларабез тәхтәге тимир солын станциятыгар ЭТАС продукцияты бу курдук вагоннарынан келе турар. Бу холобура Саратовскай областан курус әтеттен оңылыбыт арас продукцияны тейін алдыттар. Россельхознадзор инспектордара тута тиен ветеринарнай көңілерін бір беркелен табары ардаллар. Барса бұлдағаны бұ документіне келе турар, бігі бұлдаған кенерге бұ документі тәңінен барамыд, кенерге разрешетен выпуск, разрешенден бәшәт тұрырын беребіт, кенер табардарын бараннар Джакускай қорытмағынларгар, оптовай базаларыгар. Тиеннер куттала хоох атлыларгар. Россельхознадзор инспектордары 5 улус территориятын контроллулар. Манна кин кораттартан келбит продукцияны ветеринарный, онна фитосанитарный өттүнен берберкелилер. Бугандар пломбалары бар булуктах, онна туак бар документация, бу игер бар продукцияты соответствующий булуктах. Онта анан крепежер материал бу пиломатериалы гытта арагынай Аллара бестәккә аты эрге энергетчор гуяр. Оптовай базага келбит фруктаны огуру отахан качыстыбатын тургун берберкелән анализ ылан эрдебилге петтир анал документнагын көрөллөр. Колобура банан Эквадор, виноград, Индия, онтон огуру отаха үксе Кытай дойдутуттан келен. Бар эрдебилге петтир боллагына атыга таксар. Президент указ тахаран санкция билдирен турар. Колобур анда бу Польская республика, монатын те Евросоюз дойдулара, Королевство, Лихтенштейн, Ингурдук. Вони кенники Сербіяттан бу грушаны билген тохтотон тураллар. Египеттан картошка, Турция, лимон. Бу урукута санкционы эте билген бу көңүллер. Муну бехи типаппыт. Санкционы продукция болу да каяндаганы ылылыктагын үстө жайдыныктак. Манатаханан кварта лай, балык, эт, үт продукцияларын магазиндардан алан анализ кылдылар. Пробалабыт, пробабытын булгана манны курдук. Сейф пакеттерге алабыт. Иркутской коркой это будет пробага. Букурду Россельхознадзор улеттер атас дойдулардан келер табар эт аз арас көрүнгө контролу ахан качыстыбына продукция күнне агыс толбуту картиергер үлөнү ыталлар. Гүлнар Улкманова, Александр Шадрин, Саха Телевидениете, Менге Ханлас. Бойгынак сөйү төрүрө элбир кеме аспытсылыгы тетеңден көддөкө республика дүнөн кайыстыбаларга түрдүн агыс төбөнөн элбех нереттере бүт. Олег Кулисов, Салгыр. Дария Вона Николай Алексеевтер Джекерген Хатаска Кехенкелелергер и Кенахтерен Сиетен Албутра. Агам Сибуджен Сюхилерен Четен Аспасалга Кахайствала Гатла Албутра. Белька Мателга Нахберен Кумилис Петре. Кюн Бюгун и Кенахтера Турен Троллер. Чеге Манна Чехлях Вабуфут Оту Чехлбула. Оту Харатон Эльбах Нах Эльбах Тарвиях Эльбах Оус Бараскунин. Барте Минилимина Насагади. Бо емен сопай турар батур диннирей, ате терем курдык сүддяк, күсте ханала хунда бет бурды сыты хоту болар ебетонан аттыра нерейдерге эбейлергер сөпті бәр диян қахайтта билетилдар. Белгин анахтар түрүр кемнера. Буйбар күнү көрүс нерей бирде түрө бүтүн тухнун нетинери социалист этимге тарган асыл жубытан. Амма луғын эмес нехилеген әдір ғала Захаровтар сүрбе бир төбесі үхіні кыстаттылар. Онтон уанна үтірін боллағына түрді түрен турар. Күшті нахтагин әдірайды. Те баса сетиметр қазан күлдік. Президент аттар бейбе дақпыз бейе. Оғылы бұд аттайшылдар. Оның пака аттыра болып еқтіға. Республика орнының 200 тұхынша 300 тұбесі өхі қыстата. Ол егер 14 тұхынша 700 тұбе ғанарынақ. 14 тұхынша 900 сүрбе 9 нерей түрәді. Бұлдырын бачаға қолау таққа түрден ағыз түбенден әлбәқ. Қаз бейді ұнақтан республика орнынан бейі күн бүгінген ехәбет әтті кейлі үйті. Ете бары арыңаны, бары қайысыны бартын ұлан тұрамыд. Бұлдырын бачаға алты кейләне қаз бейді ұнақтан ұйыпты. Анак түрөһүнүн элбэһини сударыстыбат оскуолорун туханар киһүк сээбите төрүөт буолар. Маннадагатын эттекка бу күндерге сагалаачы фермер тоскуолго документу тутуу барар. Усалдыттан келе сылжар Николай Иванов 15 түбүнү кыстапыт кайыстып алак. Сагалаачы фермер тоскуолго документ туттурары турар. Анак сүйүнү элбетери тесирин сайынан ары жибикелла. Анак болот. Анак сүйүнү үйдөһү делетчи. Анак түрө бүтүн тухунун хитиндерине делаксын кирер. Быйыл элбах нерей чурап чулугур түрө бүтө билетинер. Анак сүйөк сан элбира ты кайсыбытын сайдытын мектеде. Али Кулесов, Георгий Хлопков, Саха Телевидениете, Амма, Жукускай.
Бегі кампаниявыт сандал сағы көрсер бір айықке білімнені тоқтылы соғы барар, маннық бір айығы сақы националы көддерер етендерер кампания иткейін ұтар. Улахан тәрәң мұсыстар маңнайғы күнігер болуға, күн ұстаты телевидене жетен аттығар арас тәрәң ұтылыға ол егер аты әрген мастер-кластыр онна эстрадар тыстырын кәнсері. Бұ тарджа болар тәрәңі онна студияттың бір айықтағы беріне республикалық доктор бұға фирге көріктері істектері. Акция күттен бағылақтыр аналд брилоктыр онна купонлары НВК аттан 111 кабинеттен келінілі қытынсып. Манна бір бөдің бірі 205 тұйыншы сумалақ Минск мотоциклы Матамир мағағын тұрары. Бу веснанын ВК акцияға юрінгі түсі білі әмметті білгілі ләхә жабыд. Бігі қолы бұра мотоциклтан ұраты болағана атын өсі ұлыған техникалары қолы бұра бұл калка, квадроцикл, сингахот, күгінгі хайынғы түрті, қағай сұтығар, мені трақтардар. Хыңяланға туризмға қолы бұра велосипед арағын көрі құтын хөп, олтағынын өте ұнан хынжыргылу дүшіне мотор, қолы бұра лоткалар, ол жығырды кенеға кеперовкалар, күгінгі таңастар, оны тәңгі кенлерге қапчастар. Беге барғытын Матамирге күйті біт, күнді төрі білі оқ үлелі біт, оның бары кәлің сылджың үлдіттан. Сонтарда политехнический лицейге үйрені әтшілерге әмні күні дейін тәрелер маңны күнгі оғылар технопарка ордүксі білен сыджалар. Салғы сонтарда корреспондент кәпсір. Айсатап технопарка үйренәтчілері 3D принтерінің чоронлары сақмат фигураларын оннағыр Эйфелевай башнені оңырын тахарылар. Анығы технология үлеттін хайымны күнігер келбіт оғылыр олыс сергәтілер. Қаханда сылжыбатақ құрғақтарғар қолынан көрділер. 3D принтерілі бейін өрете әкпет. Кені баға бұлар, маңық бұлы апластик кенелар, онына бұл экстрударынан келдерін ұлдарын бұған бұқытан тағарар маңық. Пасылойына кірі-кірі құтар. Оғылыр робототехника күрухуғығар сөбілән сылжалылар, манна роботтары таңарға, кені іс тұрғын үлелер механизмін үйеретелілер, оттын юбелеріні жиылаға үйеретер класқа, ине сеттонча сыл сұлыс палабыт оборудованиялар тұралылар. Оғылыр сатабыллақтық туғанан бәйелерін оңықтарынан арас конкурстарға сетихіл ақтик күтталылар. Мен бұ юбелеркаға бәхіз кластарын жауын, онда бұ басты күлі, сетихіл ақ басты күлі. Горкаден эксместе болды, жуниор скиллска. Технопаркаға техническай әрі қайысқаны тұтыспаққа кәрі әйгеға хәмесі ғыраллар. Арас материалға каллаш техникатынан, өстеукіленнен, анал комағынан ұрғы түхәрәлілер. Бұхығы бұл ғаңа нема бүттен таңыз кәмі түхәрәл болды бұд. Енегінің бұл әйгі көрілгі көрдік модаға бары кіттарға бәлімнен әжелдар, оқылар. Политехническай лицейгі маны тағанан Кузнеца, обсерватория, онна мас, той, устарын бәлімнер мастерскайдар балылар. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бейге бүгінгі сонымыт етеннік, республика өт сонуының бейге кампаниямыт интернет сайтығар кирен ағын көрің істен әтенге болын көрсе қадерім.